وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. Wahdaniyat artinya esa zatnya, esa sifatnya, esa perbuatannya. Tuhan yang kita tuhankan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kita yakini hanya Allah yang memberi bakas. Dari tiada kepada ada, daripada ada kepada tiada. Tiga, kita yakin bahwa hanya Allah yang memiliki akan segala apapun yang ada di langit dan di bumi, serta apapun yang terkandung di dalam keduanya. Itulah Allah Tuhan yang kita tuhankan, yang apabila beriktikad seseorang bukan Allah sebagai Tuhan, syiriklah hukumnya. Atau dia beriktikad lain daripada Allah ada yang memberi bekas, maka syiriklah orang itu. Atau ada yang beriktikad yang lain dari Allah memiliki, sama dengan seperti Allah memiliki, pun adalah syirik adanya. Maka wajib kita mentauhidkan Allah. Barang siapa yakin dan mengiktikadkan seperti itu, maka orang itu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Didasari oleh keyakinan bahwa hanya Allah yang memiliki, hanya Allah yang bisa menolong, maka apapun urusan, datanglah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di siang ataupun di malam hari. Setelah kita datang dan ngomong kepada Allah, "Ya Allah, ulun ada urusan, ulun ada masalah." Allah menjawab, "Wahai hambaku, kau benar sudah datang dan meminta kepadaku, tapi tolong hargai makhlukku." Allah menyuruh. Yang menyuruh datang kepada makhluk adalah Allah. Maka orang yang mengamalkan tawassul adalah puncak dari kehambaannya kepada Allah. Puncak. Kenapa jadi dikatakan puncak? Karena dia maasi. Orang jadi hamba maasi. Beda dengan iblis. Iblis disuruh menghargai Nabi Adam, protes. Seandainya kita mengarasi misalnya, "Tuhan, ulun garing, ulun datang lawan pian, tolong sembuhakan. Karena ulun yakin hanya pian yang bisa menyembuhkan kesehatan ulun." Apa kata Allah? "Bujur, ikam datang sudah kepadaku. Ikam meminta kesehatan lawan aku. Cuma hargai doktor nang kuulah sebagai makhlukku. Datangi sana." Itu yang disebut tawassul. Nah, maasi kepada Allah, mendatangi doktor, menghargai doktor, puncak dari ubudiyah. Seandainya kita ngomong, "Tuhan, ulun kada handak." Logika aja, Tuhan. Maka pian nang maulah. Dari garing, hilang garing, menyembuhakan ulun tu pian. Ulun ni jangan dites-tes, Tuhan ai. Ulun lawan pian ja. Ulun kada handak lawan nang lain. Ulun pokoknya pian toh segala-galanya. Ulun yakin hanya pian yang menyembuhkan ulun. Bujur ai, bungul ai ja, Tuhan. Nang menyembuhakan tu unda. Tapi undalah nang juuk-juuk datang memeriksa nyawa. Undalah nang juuk-juuk meurut nyawa. Undalah nang juuk-juuk menyuntik nyawa. Kada. Unda beolah makhluk. Ngarannya majohor unda. Ngarannya unda betampai dan betajalli di makhluk situ. Haragai gitu. Maka barang siapa maharagai, melaksanakan perintah Allah, maharagai lawan doktor tadi, ngarannya orang itu maamalakan puncak dari kehambaannya sebagai hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datang ke dokter. Kenapa disuruh? Hargai ja Tuhan. Assalamualaikum, salam, masuk ke dokter. Apa keluhan, jar nang dokter nih. Nang datang nih halabiu jua. Maka situ dokter. Kada usah betakun lagi. Mun situ dokter, baapa betakun? Nah itu pang jar dokter, kayapa unda handak tahu keluhan. Nyawa dulu bekesah bungul ai. Ini nah, kepala pina taputar-putar. Anu, tahu kenapa kah? Oh, jar dokter. Ini nah, obatnya. Lalu dijulung dokter obat ahlinya. Nah, nang memberi kepintaran dokter tuh siapa? Allah. Nang dokter tuh jadi mau siapa meolahakan? Allah. Nang jadi dokter tuh menulis nah resep di atas kertas, nang jadi kawa menulis tuh hasilnya tuh siapa meolahakan? Allah. Pas kalau Allah nyuruh datang ke situ. Paham kita bepander lawan dokter. Coba bepander lawan Tuhan, ayu ikam nganga-nganga. Kawa lah ikam bepander lawan Tuhan? Kada kawa. Tapi bepander lawan dokter seperti melihat spion. Walaupun ikam mencengangi spion, tapi ikam melihat dalam spion itu siapa. Jelaskah? Pahamkah? Kelihatan di dokter tuh Allah Ta'ala. Bukan Allah bertempat di dokter. Bukan Allah belukup di dokter. Sama acil dalam spion. Kalau pang acil masuk spion, kada. Hancur spion. Kada. Kelihatan acil dalam spion. Kelihatan Allah di dalam dokter. Bukan Allah belukup dalam dokter. Kada. Bukan Allah itu iya dokter. Kada. Cuma kelihatan. Paham kah? Maharagai lawan dokter. Tukang urut, ya Tuhan datangi. Padahal ke si Lahu datang lawan Tuhan. Tuhan, ulun ke si Lahu, ulun yakin pian aja nang menyembuhakan karena ulun sudah belajar wahdaniyat. Wah. Bujur ja Tuhan nyawa datang wadah unda, cuma unda minta haragai. Tolong datangi tukang urut, haragai itu makhluk unda, di situ unda betampai. Kelihatan unda di situ. Lalu datang ke paman urut. Syirik lah? Kada. Mendatangi paman urut tuh nah kada syirik. Kenapa? Disuruh. Kada karena menuhankan, kada, karena disuruh, bukan karena menganggap sidin Tuhan, kada. Lalu datang. Amunnya sambuh, siapa yang nyembuhakan? Kada berubah keyakinan kita, hanya Allah. Cuma haragai tukang urut. Ini ngarannya wasilah. Ini ngarannya wasithah, perantara. Nah, maharagai tukang urut, satu, datangi. Dua, amun sidin maurutakan tuntung, haragai nang kadua, makasih paman lah. Itu maharagai ngarannya, disuruh Tuhan. Nomor tiga, julungi amplop. Baisi amplopnya. Ya kah? Maharagai ngarannya. Nah, paham kah? Bahkan siapa menjulung amplop ke tukang urut, sebelum tukang urut menerima, Allah lah menerima amplop itu. Kan paham tuh ikam sudah tah? Sifat 20 belajar pang sudah. Iih, hafal, kada mulai wujud lagi, mulai belakang hafal. Ayo, bubuhan ikam ni lihai. Ada gagampangan pang bapicin gin kadap. Jelas? Paham? Nah, lalu tongkat tuh sama aja, tapi tongkat Nabi Musa lain. Lain, bisa membelah napa? Laut. Lain. Hajar batu seberataan sama aja, tapi Hajarul Aswad lain. Tuhan minta haragai, cium ja Tuhan Hajarul Aswad. Nah, Lain, kada kawa disamakan pang anu komik lawan Quran. Hah? Komik buku jua, Quran buku jua, tapi haragai Quran jar Tuhan. Di situ ada kalam unda, itu makhluk bujur, tapi unda minta haragai. Nah, maharagai makhluk inilah ghayatul ubudiyah, puncak dari maasi. Mun pakai logika ikam kada maasi. Baapa datang ke dokter, munnya dokter kada bisa menyembuhakan jua? Baapa datang ke tukang urut, mun tukang urut kada bisa menyembuhakan jua? Belajar pang sifat 20 sudah. Yakin hanya Allah yang bisa menyembuhkan. Baapa datang ke tukang urut? Protes ikam lawan Tuhan. Sekalinya itu di situ kita batamu jawaban yang kita cari. Tapi kada manuhanakan, kada memadahkan Tuhan ada di situ. Han, dimapa lagi mudahan paham. Ini nang anum-anuman ni, nang sekolah-sekolah ni ikam bujuran tuh mun sudah agama masuk, pintar pulang, masya Allah. Ih, kada ada kisah. Muha biar bungas. Kada apa juanya kaitu-kaitu jua muha tuh. Muha tuh bungas tahulah ikam karena membanding ke bawah aja. Bujuran tah. Ini nala bungas karena membanding ke bawah. Coba banding ke atas, kada bungas lagi. Hilang bungasnya. Jadi bungas tuh kadada. Bujuran. Bujuran. Kan apa lagi? Nah. Lalu Allah pun menyembunyikan wali-walinya di dalam makhluknya. Haragai makhluk Allah Ta'ala. Jadi masing-masing ada nang bisa beurutan, ada nang bisa besuntikan, ada nang bisa anu becabut angin. Itu semenyaan Allah tuh nang betampai. Walau ini makhluk. Bilanya datang ke tukang cabut angin, dicabutakannya, nampak banar kelihatan Allah Ta'ala di situ. Mudahan paham. Nah, maulah ikam misalnya masuk angin, datang ke Allah Ta'ala, "Tuhan, di mana pian?" "Kenapa gerang, Tuhan?" "Masuk angin." "Cabutakan am." "Bungulnya," jar Tuhan. "Nyawa kada kawa datang wadah unda." "Unda kada mungkin wadah nyawa karena unda mukhalafatuhu ta'ala lil." Nah, mbah pang, "Haragai tukang cabut angin," jar Tuhan. "Di situ nyawa bila ke sana datang, tatamu unda. Tadapat lawan unda." Lalu datang ai, "Siapa Tuhan orangnya?" "Nah, ini nih cacarian nih," jar Tuhan. "Kita kada tahu." Lalu betakun-betakun, "Oh, si anu jar bisa mencabut angin." Wah, cabutnya seberataan anginnya, kada beangin lagi awak kita tuh. Habis dihinak, kada kawa jua lagi, mati. Nah, itu nang tukang cabut angin. Di situ nang kawa mencabut angin Allah, nang kawa menyembuhkan penyakit Allah, yang kawa menghilangkan kesilahu Allah, yang kawa mengurusakan segala masalah Allah. Cuma Allahnya punya makhluk yang Allah di situ minta haragai. Siapa maharagai makhluk sama maharagai Allah. Siapa berterima kasih lawan makhluk sama berterima kasih lawan Allah. Siapa mentaati makhluk asal itu syariat sama mentaati Allah. Man ata'ar rasul faqad ata'a Allah. Mudahan paham. Nah, jadi paham sudah ikam, jangan takutan lagi datang ke kuburan Habib Basirih. "Assalamualaikum, ya Habib Basirih." Nah, "Waalaikumsalam," jar sidin. Ikam benar ya kada dangar. Orang wali-wali hidup, jangan wali, wala aja hidup dalam kubur. Nah, lalu, "Bib, ulun, Bib ai, ada urusan." "Apa?" jar Habib. "Ini nah, bedatang tapi terima urang. Muhanya udah bungas di sini." Misalnya, nih lah. Artinya napa tah? Artinya napa? Minta ke Habib ini maharagai, bukan minta lawan makhluk itu menuhanakan, kada. Sidin adalah makhluk pilihan yang diharagai, datang ke sidin. Kada gegampangan. Hah? Ampun laut Nabi Khidir, kada kawa. Ya Allah, itu sudah hak. Nang mau urus hujan siapa malaikatnya? Hah? Mikael Gorbachev. Mikael. Namun di balik Mikael ya Allah jua nang nampak, bujur kada? Nah, Tukang cabut roh siapa? Ajrail. Nah, ada kalau makhluknya, ya Allah. Tapi di balik Ajrail nampak siapa? Ya Allah jua. Cuma ini penyerasian mencabut roh tu mun harus ada makhluk, bukan Tuhan begantung lawan makhluk. Kada kawa ai Tuhan mencabut langsung, tapi itulah sistem prosedur yang dikehendaki oleh Allah. Nah, tukang bagi rezeki siapa? Mikail. Tukang tiup trompet siapa? Nah, untung kada umpat betahun baru sidin. Eh, jaka tida ikam songsong kiamat. Nah, jelas kah? Paham kah? Nah, kita kada tahu nih, nah, di awak masing-masingnya ada tajalli Allah. Ada kelebihan masing-masing. Ada nang bila sidin ini memirik acan nyaman, bila nang ini kada nyaman, aneh jua. Padahal apa nih, perawitnya sama, acannya sama, wadahnya sama. Tapi bila sidin nang memirik, ya Allah, sampai nang makan betakun, adakah lagi jar? Kenapa garang jar nang kawa? Buang bungul ai jar. Padas banar. Nah, ada nang lain menurut lain juanya, lain tangan, lain urangnya. Bujur kalo? Nah, iya. Iya. Nah, bahari tah urang minta wapak lawan Habib Saleh Tanggul. Datang urang ni bejualan enggak kada tapi payu, bejualan enggak kada tapi payu, minta ai wapak, ditulis sidin, gulung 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 simpani, pamayuan bejualan, aneh jua. Ih, datang pulang sikong, berapa tahun sudah kawin kada beranak nang bini. Kada mau betianan, jauh lalu beranak, betianan ja kada. Datang wadah Habib Saleh Tanggul, diulah sidin wapak set, mau betianan lawan beranak. Nang behuma datang jua, kada tapi penghasilan nih bekebun, datang jua. Minta wapak jua, sakalinya berhasil. Penasaran betiga nih bepepatuhan urangnya. Nang pedagang, tukang anu beranak tadi lawan tukang kebun tadi patuh nih. Kita buka pang wapak Habib Saleh ni apa? Bimbai buka. Tulisannya mudahan selamat, itu aja. Tulisan wapak itu mudahan selamat. Coba ikam menulis. Nya tangannya lain. Tuhan betampai di tangan Habib Saleh Tanggul, apa nang ditulis sidin jadi, apa nang ditunjuk sidin jadi, itu tangan Habib Saleh. Nah, ya kalo? Tangan kita tunjuk, tunjuknya nih hilang. Mengganggu banar lindung ini jurang catok urang lawan parang. Nah, bukti Allah hidup lah. Ha, bukti Allah hidup. Tuh di Surabaya sembilan ikung ngaran Mbak Saleh. Tuh karamat ngarannya, khodamnya Sunan Ampel. Ya. Tuh Mbak Saleh bertahan asli loh. Kada ada duplikatnya nih tuh. Mbak Saleh kesembilannya, nang mana nang asli jar? Asli berataan. Kanapa? Inya Allah nang kuasa. Ai, nang seikung ni Allah jua nang kuasa. Pang kedua Allah jua. Pang ketiga Allah jua. Apa nang diraguakan? Nang diraguakan apa? Ini jaka ikam nih lah mati, hidup pulang bahasa Tuhan kuasa, cuma indah maubah muha ikam nih, anu nang kaya ikam-ikam nih jua. Kanapa? Muyak ja Tuhan melihat nang ini jua. Jadi lalu berubah-ubah nah. Kanapa? Lita'arafu, hikmatnya bapipinanduan. Mbah belalain muha nih nah kada nang samanya. Jangan muha nih, anu nih gin kada sama nih, jeriji nomor satu nih nah kada sama. Aja. Jelas kah? Nah, jadi aku nih begamatan menyampaikan ke masyarakat nih. Karena kadang-kadang masyarakat minta lawan kuburan syirik jar. Amun manuhanakan bujur ai. Kita kada manuhanakan. Ai, sidin tu sudah mati jar, bapa minta kada mati pintar ai. Jangan sidin, ikam ja tuh masuk ke kubur kada mati. Bujuran. Percayalah. Hah? Nah, dalil nang logika aja dulu. Siapa ziarah, assalamualaikum ya ahlal kubur. Apa memberi salam munnya mati? Maka kada bagaduh wali, kada bagaduh wala. Ya Allah, siapa aja bila kita ziarah, assalamualaikum ya ahlal kubur. Antum, napa? Lana salafun wa nahnu lakum tabaun. Nah, ya lah. Nah, nang kedua dalil mayit tu hidup di dalam kubur kada mati, Mungkar Nakir datang. Baapa Mungkar Nakir batakun, kada njulungi rokok pang. Nang tukang talakin mesti wara rajin nah, bila datang dua ikung malaikat, maka jangan takutan, jangan gementar, jawablah dengan tenang. Bila inya batakun, siapa Tuhan nyawa? Bila itu pertanyaannya, siapa Tuhan nyawa? Jawabannya Allah. Bila nang lain, terserah nyawa lagi, bisa-bisa yang jawab. Itu pertanyaannya, bila. Hah? Kena datang pas pahabisan. Nah, kena ada seorang laki-laki datang di kubur, hah? Datang di kubur nih, ya kah? Datang di kubur. Nah, bilanya betakun, siapa laki-laki ini? Nyawa jawab aja. Itulah Nabi unda. Itulah kakasih unda. Nah, kaya apa handak pinandu lawan Rasulullah di dalam kubur, mun di dunia ni ja kada pinandu? Kaya apa handak pinandu lawan Rasulullah di dalam kubur, mun di dunia ni ja kada paham ilmunya? Nah, jadi belajar bagamat sedikit demi sedikit. Nah, kita kada tahu nih anak lawan abah nih, bisa aja tehebat anak pada abah kadang-kadang. Karena Allah yang betajalli dengan sakahandak inya, kada kawa diapa-apai kan. Abahnya behuma, anaknya pejabat, kan kada tahu. Anaknya kasihan, anu, abahnya behuma, anaknya tuan guru. Nah, abahnya kesian miskin, anaknya sugih, mati pang sudah abah mamanya. Allah itu betajalli kada menggaduh abah, kada menggaduh anak. Bila Allah betajalli, jadi. Jelas kah? Paham kah? Nah, di kayah Nabi Nuh ada kelebihan, di kayah Nabi Idris ada kelebihan, di kayah Nabi Musa ada kelebihan, Nabi Sulaiman ada kelebihan. Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki seluruh kelebihan daripada alam semesta dan seluruh kelebihan para nabi dan rasul. Ayo. Jadi Nabi Muhammad tu jaka sidin handak membelah laut, balah. Kayapa Nabi Musa? Dapat sidin. Lebih lagi dari Nabi Musa. Nabi Yusuf tu kayapa bungasnya sampai Julak Leha tegila-gila. Kada gagampangan Julak Leha, julak. Amun sepadan umur kurang labih jatuh cinta ni julak. Julak tu kan tuha nang tapi benafsu lagi sudah. Iya jatuh cinta lawan Nabi Yusuf kaya apa? Sampai perempuan-perempuan Mesir yang diundang ke kota, ke istana itu semenyaan kagum dan berucap, "Ini bukan manusia, ini malaikat." Saking bungasnya Nabi Yusuf, itu separo Nabi Muhammad aja. Nah, kaya apa ikam? Ya, kaya apa? Hah? Ya. Cincin Nabi Sulaiman, Nabi di belakang becap khatamun nubuwah. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Ke mana aja menghadap, pokoknya selamat. Siapa orangnya nang paling hebat? Nabi kita. Nabi siapa tuh? Nabi kita. Kada gagampangan. Nah, jelaskah? Pahamkah? Lalu paham sudah ikam. Nah, kanapa minta ulahakan kupi lawan bini boleh? Siapa madahakan salah? Maharagai bini bisa baulah kupi. Nah. Siapa maulah anak siapa? Allah lah. Tapi kan menggawi Allah lah. Nah, diperkosanya Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala betianan. Kada mungkin. Siapa nang digawi? Bini, ya lah. Nah, ini nah anum-anuman nih lah. Munnya aku salah minta rela, ni piling aja mun kasap kada jua pang. Pina banyak nang anum-anuman ni kulihat mengocok. Kada tahan lagi menyandang dimapa. Minta rela munnya luput lah. Lebih minta rela munnya bujur kaytu nah. Anu, handak kawin jujuran kadada. Kada kawin pian itu kajung. Ya nang akhirnya tuh sabun Sunlight lakas habis. Kesian. Anu dikukurangi pintar ai. Mubajir. Kalau di situ ada wali Allah Ta'ala, ikam mengocok malasok, mencurat ke tawing anu jamban, cos. Busiah wali nang itu, kesian sidin melacung di tawing jamban. Nah, ya ragai tuh, jangan, jangan, jangan tadi pang, jangan. Dikukurangi mengocok, kada tahan lagi kam, bawa ja kawin. Ayo ja. Kadada duitnya guru ai, inya kawin kada lawan duit jua. Pokoknya jangan bapilih asal lawan nang babinian kawinnya. Jangan lawan ayam atau lawan kambing. Betianan kambing. Ya nang menunggui hatan lahir tuh. Nah, jar, mudahan jangan mirip unda, mudahan jangan mirip unda jar. Mudahan jangan mirip unda. Pang lahir dasar kambing jua pang. Alhamdulillah jar, babaya nang meninggalakan abah jar. Nang salamat. Katahuan sakalinya. Inikah pelakunya? Nah, iya kah? Lah, ini nang anum-anuman nih. Karena zaman sekarang ini godaannya itu nang anum-anuman nih. Bujuran tuh. Ikam banda ikam tuh kada segonol awak ikam. Cuma manggaduhnya ngalih. Ih, awak ikam ni gonol lo. Nang itu halus saja, tagonol awak ikam pada nang itu. Padahal jakanya dicor kah misalnya dulu tuh. Ih, ikat kah, jarat kah, kada kawa. Apalagi pulang di luar babinian bahambur. Noh, babaju tapi kentat. Ayo. Sian, bulik mandi wajib. Han, nuntut ilmu takalang dikawin. Ayo, nuntut ilmu takalang dikawin. Balum lagi kelas 3 aliyah, lulus kawin. Ya nang kitab kuning kada membaca lagi kawa. Han, kawin. Kenapa? Kada tahan lagi guru ai. Berapa buting dah sabun Sunlight habis. Han, ayo. Ayo sudah. Jalan yang bijak kawin habis ai. Nikah, jangan kada nikah pintar ai. Bujuran tak? Bawa kawin, bawa kawin lakasi. Umur ulun anum aja lagi. Ai tapi nitu tuha. Ih. Buktinya tuha pintar pada ikam, bangun sungsung pada ikam. Kan balum lagi bangun, bangun dah inya. Menggarak kasihan. Lah, nang anum-anuman nih. Kadada pang di muka nih pinanya nang pina mengocok tuh kadada. Di masigit bapa jua bakocok-kocok. Nah, alhamdulillah. Iyalah. Nah, jadi hargailah benda di alam semesta kada syirik. Kenapa kita kadang-kadang datang ke wadah tuan guru bila handak beranak bini minta tiupakan, berharap kalau pina pas, pas Tuhan di situ betajalli, pas bapang tiupakan sidin mendusur beranak. Nah, kada tahu pang. Inya ada anunya, ada jalurnya. Tuhan nang maulahakan jalur tuh. Nah, banyu Zamzam tuh apa niat? Kada gagampangan ikam. Mun banyu sumur biasa, kadada apa-apanya. Tapi bila banyu Zamzam, nah, ya Allah, ulun minum Zamzam supaya ulun ampih pangantutan, pang minum, kada bakantut lagi, babahaya jua. Hati-hati berdoa eh. Kada pangantutan, pas kada bakantut lagi ke rumah sakit pulang, ya nang lalu, ya Allah, ulun kada jadi minta bakantut pulang, bakantut tarus. Nah, hati-hatilah berdoa. Nah, banyu Zamzam, ya Allah, apa niat kabul, lain banyu sumur. Nah, kada gagampangan ikam. Baju Nabi Yusuf tuh disapuakan ka muha abah sidin, ampih kabur mata baju Nabi Yusuf. Lain, semua punya sir, semua punya harga. Itu aja sudah. Maka hargailah benda. Kita kada tahu, kadang-kadang ini sagan ini, ini sagan ini, ini sagan ini. Siapa diberitahu ini, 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 ininya itu, itulah orang nang luar biasa dapat keberuntungan. Ya nang kadang-kadang daunnya sengot kucing tuh tujuh lambar jar, dijarang di banyu, banyunya ya sececangkir, diminum sagan darah tinggi. Kita kada tahu, mun kada Tuhan nang memadahakan, ya lah. Nah, di situ berarti Tuhan betajalli. Nah, bila sakit parut, minyak gas lawan bawang habang di apa, diurutakan di buku lali. Nah, bila sudah mau bom meletup, nah ya tuh dagom ya bakantut diam sudah selesai. Nah, ya Allah. Bila pina anak, napa jar, mencigu-mencigu wah, apa kain lampin kah nang rarabitannya nitu, di situ sekalinya Tuhan batampai. Nyin Tuhan jua nang nyembuhakan, cuma mencari haraganya nih di mana, mencari haraga, mencari sir, mencari hikmatnya nih di mana. Nah, paham kah? Jelas kah? Nah, jadi kita jangan menghina nih, kada boleh dihina, kada boleh. Semenyaan ini punya haraga beratan. Kita kada tahu. Memang manusia punya kekurangan, tapi pasti ada kelebihan. Allah yang bertajalli di manusia itu ada aja kelebihan masing-masing. Ada aja tuh apakah, apakah kada tahu kita. Maka dari karena itu sudah ulun padahakan, Allah sembunyiakan wali di dalam makhluknya. Maka jangan pernah kalian menghina makhluk. Siapa tahu terhina wali. Allah sembunyikan taat yang bila digawi masuk surga. Allah kada madahkan apa taatnya. Oleh karena itu gawi semenyaan taat. Siapa tahu pas kenanya. Sekalinya kadang-kadang minumi kucing hara surga. Nah, hara surga melepas nano apa, apa ngarannya, lalat meijini mehirup sagan minum tinta aja surga, kada tahu kita. Jangan hina kebaikan. Allah sembunyikan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan supaya kita menunggu di setiap malam bulan Ramadan itu. Arti menunggu di sini beribadat, kada nang menunggui di batang banyu pang nah. Mahadang mencari cirinya jar banyu tu mees. Nah, pohon pisang tabalik. Nah, lambat inya mahadangi tabalik, inya nang babalik ngintu nah. Iyalah. Seluruh dunia tenang, atmosfer-atmosfer berhenti, ramai seperti sedang menyambut sebuah kejadian yang luar biasa. Yang asalnya bumi bergerak, atmosfer dan segala macam bergerak di alam semesta hinip malam itu. Hinip, kadada apa-apa, ramai banar. Malaikat turunan pulang ke bumi mencari urang nang beribadat. Isukan naikan inya. Nah, sayap-sayap malaikat nang naikan itu dari pagi sampai jam 8, bahkan sampai jam 9, hari mendung, kada kawa bersinar, dikalangi oleh sayap-sayap malaikat nang naikan ke langit. Baapa turun malaikat jar? Aiya mencari urang beribadat. Jam berapa bulikan? Imbah subuh. Oh, kenapa imbah subuh? Telayur kah sidin jar? Kada, dasar jamnya naik ke atas. Nah, itu. Iyalah, malam babila guru malam Lailatul Qadar? Mun sama tia bungul kada usah betakun. Penting kita mulai malam 20 sampai malam 30 beribadat di masjid jam ini, mulai setengah berapa? Setengah 2 sampai setengah 3, nah mintu aja sudah. Jadi kawa bulik besahur. Bubuhan ikam ni katapi besahur jua pinanya. Kenapa guru kada besahur jar? Barasnya kadada nih, bapa nang disahurakan. Sembahyang hajat, baca Yasin, salawat, baca doa, batus sembahyang tasbih. Bahajat minta lawan Tuhan tabuka hijab. Ya lah, sembahyang tasbih bilanya tuntung digawi diampuni dosa seumur hidup. Dah itu aja, tapi repot. Nah, bulikan, harus repot bulikan. Kada usah belalau. Pokoknya bila setengah 2 tes mulai tuntung, mudahan setengah 3, mudahan, mudahan. Siapa nang handak umpat, bila kada, kada masalah, kada apa-apa. Artinya sakadar bahabar kaitu tah. Nah, kena insyaallah malam isuk kita coba untuk membahas wahdaniyat dan kodrat tentang masalah kaya apa beribadat supaya bujur-bujur Allah yang kita kahandaki. Kadada telelek yang lain daripada Allah. Berharap hanya Allah yang kita kahandaki. Lain pada Allah kita kapinggirakan. Nah, supaya kawa menginggirakan nang lain, itu kita harus belajar dulu. Paling kada contohnya, ini berlian sebigi, ini batu 15 biji. Kita kawa malapas dan membuang 15 biji batu karena tahu batu kada baharaga. Nang baharaga berlian. Nah, supaya kaya itu nah lawan Allah kaya apa? Mudah-mudahan Allah bukakan, isuk kena kita belajaran bagamat dan mudah-mudahan Allah pahamakan. Taampun minta ridha, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Setelah kita belajaran masalah wahdaniyat, hasil dari wahdaniyat secara sederhana dalam amalan adalah tidak ada lagi di dalam pandangan hati kita kecuali yang ada dan yang nampak adalah Allah sekompletnya. Artinya Allah sekompletnya, nang nampak kisah, cerita, hanya Allah sekompletnya. Artinya Allah sekompletnya, zatnya, sifatnya, af'al gawiannya. Kita memang kada dibukakan hijab seperti Rasulullah dibukakan hijab melihat zat Allah. Kita kada dibukakan hijab seperti Rasulullah dan nabi-nabi yang lain melihat sifatnya Allah. Kita langkah pertama yaitu dibukaakan alam semesta, isinya ini adalah perbuatan dan ulahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita malihati gawian sidin. Paham nggak? Walaupun nang dilihat gawian, tapi gawian siapa? Gawian sidin. Ya kah? Ya kah? Kelihatan kalo sidinnya. Nah, jadi seberataan disambat kambing. Kapala, kapala napa? Kambing. Batis, batis kambing. Parut, parut kambing. Buntut pang. Nah, siapa mencengangi buntut sama aja mencengangi kambing. Siapa mencengangi batis sama aja mencengangi kambing. Ya nang urang bahari bagaya cariakan di pohon nyiur tu nah nang lain daripada nyiur apa jar. Andayang, andayang napa? Nah, bilah lidinya, bilah lidi napa? Nyiur jua. Buah, buah napa? Pohon, pohon napa? Kelengan sangkut pang. Kelengan nih sangkut, tapi di mana sangkutnya? Nah, jelas kah? Paham kah? Itu arti kita sudah paham dan tinggal mudahan Allah menulungi maamalakan. Kadada lagi beisi pandangan bahwa nang ada ini kisah Allah sekompletnya. Dari titian dan jumbatan gawian sidin ini, kita bisa melihat lawan Allah Ta'ala bahwa Allah memang ada. Urangnya kidam, urangnya baqa, ya kah? Orangnya mukhalafah, Orangnya qiyamuhu binafsi. Orangnya wahdaniyat. Di mana kelihatannya? Ni pang di spion alam semesta nih. Ya lah, di layar TV siaran langsung. Siaran itu langsung hanya melulu mengesahakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas kah dulu? Hah? Paham kah? Lalu sambungannya, Allah nang sudah sekompletnya nampak, jelas, kelihatan sudah oleh hati kita. Melihat sudah. Nya spion jua nang dilihat, cuma acilnya kelihatan. Bujur kalo? Spion nang dilihat, tapi acil kelihatan sudah. Hah? Tujuannya pang melihat siapa? Melihat acil. Mata melihat spion, tapi tujuan hati melihat acil. Mata melihat alam, tujuan hati handak melihat Allah. Jelas kah? Paham kah? Nah, Allah nang seikungannya ini, nang hanya inya nang ada, itu urangnya bersifat kudrat. Artinya kudrat, kawa baapa-apa, kuasa, maadaakan, mangakalakan, maniadaakan. Ha? Sifat kudrat artinya kuasa. Kuasa maadaakan, kuasa mangakalakan, kuasa maniadaakan. Nah, yang baisi kudrat nini urangnya wahdaniyat sikung aja. Paham nggak? Paham nggak? Urang nang baisi kudrat nang kaya ini nah, seikungannya, yaitu Allah yang bersifat wah. Nah, paham nggak? Paham nggak dulu? Nah, Allah tadi baisi kudrat kawa menggawi. Apa aja kawa. Karena sidin baisi kudrat. Kudrat itu menggawi. Kemudian disambung urang nang wahdaniyat tadi baisi iradat pulang. Hah? Paham nggak? Iradat. Apa arti iradat? Manantuakan, bakahandak. Nah, ini garisnya. Nang baisi iradat, nang manantuakan, nah, nang memutusakan ini sikung jua urangnya, kada dua, kada tiga. Siapa? Allah yang bersifat wahdaniyat. Sikung urang ni ja urangnya. Kemudian sidin baisi ilmu. Nah, kemudian tu artinya kita nang menyambat, kada Tuhan pang hanyar baisi ilmu. Artinya kita nih nang menyambat, imbah kudrat napa? Iradat. Imbah iradat napa? Ilmu. Kada pang Tuhan hanyar baisi ilmu, kada. Nah, bila sudah ilmu, ada iradat, ada kudrat, jadi alam. Nang baisi ilmu seikungannya Allah yang wahdaniyat. Nang baisi iradat seikungannya Allah nang baisi wahdaniyat. Nang baisi kudrat seikung, yaitu Allah nang bersifat wah. Baik. Coba. Cobalah. Ngaran belajaran begamat. Nah, ikam sebelum takbir. Sebelum takbir, ngaran kita urang awam ni dahanu lanjar, tahulah lanjar. Liar. Situ kemari bejalan mahayal, ngut-ngut. Ada nang tetawa soronganan. Ada nang menangis soronganan. Ngaran ke situ kemari tadi pang pikiran. Ditarik lo pikiran. Hatta tatma'inna. Ranayakan dulu. Kemana meranayakan? Kepada memandang bahwa nang ada ini adalah Allah sekompletnya. Melihat sejadah kah lagi? Hah? Ya kah? Melihat anu tuh surban kah lagi? Nang ada Allah, ni gawiannya, ni ulahannya, mana nang ngaran ini, ni ulahan, nang ngaran ini, ini gawian. Urang nang bujur urang seikung aja. Lain pada itu kadada nang ngaran bujur-bujur urang. Urang. Ulun gawian sidin, pian gawian sidin, hah? Hambal gawian sidin, hah? Surban gawian sidin. Duduknya kita berataan ni di gawian, nang bujur-bujur urang seikung aja. Jar urang belajar tauhid, nang bujur-bujur zat seikung aja, yaitu Allah. Lain pada Allah, ya kita nih misalnya, ini ngarannya af'al, gawian. Hah? Ni urang, ni urang. Lalu urang bahari menyambat, ini uurangan, ini uurangan. Tahulah uurangan? Uurangan tu urang di pehumaan tu ada kalo nang kayu dibentangnya mintu nah, dibajuinya baju buruk, topinya beroko Ji Samsu. Nang dibungulinya siapa? Burung. Burung kada belajar tauhid. Bukah burung, dikira burung dasar urang, padahal uurangan. Nah, ulun uurangan, pian uurangan. Nang bujur urang hanya satu, yaitu Allah. Mudahan paham. Artinya kita ini adalah af'al, ulahan sidin, gawian sidin. Sudah lah. Sekarang sudah. Lalu tamasuk di situ hambal, tamasuk di situ surban, tamasuk diri sorang. Nah, tamasuk andak aja pulang surga, neraka, Allah. Ini urang bebujuran. Lalu saat semenyaan tadi, surga, neraka, surban, sejadah, kita, tu seberataan adalah gawian. Yalah, urangnya mana? Tuh, arti tuh tu paham sudah lah. Melihat kita paham sudah. Nah, sekarang pertanyaannya, nang bujur-bujur berfungsi, kawa mengabulakan apa nang kita pinta, apakah hambal? Kada. Apakah sejadah? Kada. Apakah surga? Kada. Apakah neraka? Kada. Nang bujur-bujur kawa mengabulakan apapun yang kita inginkan, zat al-wajibil wujud. Yang bersifat kudrat, yang bersifat iradat, yang bersifat, takipai kada sudah berataan? Takipai. Takipai. Arti takipai di sini kada maharap-harap lagi. Jangankan dunia dengan isinya dan kenikmatannya, surga lawan isinya takipai. Inya kada bisi kudrat jua surga tu. Inya kada beisi iradat jua surga tu. Inya kada beisi ilmu jua. Nang bujur-bujur urang yang beisi kudrat, beisi iradat, beisi ilmu, nang kawa mengabulkan hajat kita, siapa urangnya? Allah. Nih nang bujur-bujur kita tuju. Jadi bahasa Banjarnya aja nah. Kita ni mahadap handak sembahyang ni handak apa garang? Handak ninian. Handak ninian. Nih. Kada handak surga, kada handak neraka, apalagi mintuha. Mintuha di higa nih. Wah, mintuha, mintuha nang la haula wala quwata jua. Ini kadada harganya. Pian handak apa aja, kemana kontaknya, kemana hubungannya, ke zat al-wajibil wujud tadi. Nah, sekarang saat bepijim kah beibadat, saat bebincalak kah beibadat, misalnya aja, misalnya nih, membaca misalnya La ilaha illallah, la ilaha illallah. Handak apa gerang? Handak Allah. Kanapa jadi handak Allah? Sudah ditanding semenyaan nang bujur baharaga tu Allah. Sudah tanding dah. Surga kada pang menghina surga. Neraka kada pang menghina neraka. Dunia kada pang menghina dunia. Nang bujur-bujur befungsi, beguna, beaktif Allah, handak Allah. Apa arti handak Allah di sini? Handak ridho Allah. Nah, mudahan paham. Ikam mahandaki surga, kadada apa-apanya. Surga kada kawa nyamani. Ikam takutan neraka, neraka kada migut. Dah kada migut. Nang jadi ikam tersiksa dalam neraka tu karena Tuhan baolah sakit. Jaka Tuhan kada beolah sakit, hah? Jaka Tuhan nih kada beolah sakit, timbai Tuhan ke neraka, tapi kada diulah Tuhan sakit, ikam kawa berokok di neraka tuh. Inya Tuhan beolah sakit, jadi kada neraka nang ditakutani, kada surga nang menyamani, nang menyamani seikung ni ja urangnya nah, zat yang beisi kudrat, beisi iradat, beisi, nah terus, terus, ikam sudah kipayakan nang lain, tuju seikung nang ini, lalu apa gerang nang dikahandaki di urang ini? Ridhonya. Asal sidin ridho. Sidin ridho, ya sudah. Bari sidin duit kah kada kah, asal sidin ridho. Disugihakan sidin, dimiskinakan sidin kah, asal sidin ridho. Itu ja kahandak. Karena bila sudah sidin, itu pang nang sudah. Urang walal akhiratu khairun wa abqa. Ada nang ini wallahu khairun wa abqa. Mudahan paham. Nah, jadi tinggal hati kita ini nang lanjar liar nih. Bila sudah Allahu Akbar, minta lawan makhluk, bisa gerang membari. Maka tadi belajar sudah wahdaniyat. Bujur kah? Nang beisi wahdaniyat itu nang beisi kudrat, nang beisi iradat, beisi, sedangkan alam ini terjadi dengan sifat Tuhan yang bersifat kudrat, iradat, kada andaknya di surga, kada andaknya di makhluk, andaknya di Tuhan. Datangi Tuhan. Terus ikam handak apa lawan Tuhan tadi? Kada handak surga, kada handak neraka, kada handak sugih, kada handak miskin. Handak apa gerang? Ridho. Asal sidin ridho. Lalu tiap kita handak babuka, Allahumma inni as'aluka, ya, ridhaka wal, nang asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Untuklah, untuklah, ya kah? Ya kah? Lalu sudah minta ridha lawan Allah. Tuhan, ulun handak ridha pian. Lalu datang. Tuhan, ulun handak minta ridha pian. Ulun terserah pian aja, pian sugihakan kah, pian miskinakan kah, pian sugihakan kah, pian miskinakan kah, kada apa-apa. Asal pian ridha aja. Anu ja Tuhan, kada salah lagi ikam minta apakah? Minta sugih kah? Kada apa-apa. Aku kada baganangan lawan hati ikam. Muntung ikam minta sugih tu ikam tatap menomorsatukan ridhaku. Aja, aku kada baganangan lawan ikam sudah. Aja minta aja sugih. Ya Allah, ulun minta sugih. Aku tahu ja Tuhan, hati ikam tu mautamakan ridhaku. Artinya mautamakan ridhaku ja Tuhan, ikam kada kubari sugih, kada pina marangut-rangut lawan aku. Aku tahu hati ikam. Lalu disuruh Tuhan, aja minta surga lagi ja Tuhan. Firdaus ikam pinta kada baganangan aku. Aku tahu ikam minta surga, ikam minta Firdaus, tatap ikam minta ridhaku. Paham kah? Jelas kah? Ada nang takutan, nda koler ja minta surga jar. Nda hanyar belajar sifat 20. Bahwa nda harus minta ridha Allah aja. Bungul. Salah. Tetap minta aja. Ya Allah, ulun minta sehat. Tapi kada beganangan lagi Tuhan. Kenapa? Urang ni kada paanggapan bila kada dibari. Karena Tuhan tahu isi hatinya. Belah aja hatinya. Tahu Tuhan apa isi hatinya. Ilahi, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Paham? Paham? Nah. Ayo. Hah? Siapa lagi nih ikam tuju? Ikam menuju ke mana? Jadi bilanya handak beribadat, jangan kipayakan dulu nang lain, hanyar ikam beribadat. Amun masih ada nang lain kena ni rarasa ada nih, nang ngalih nih. Rasa ada, mintuha rasa kawa mamuji, manusia rasa kawa mamuji, buangi dulu itu. Rasa kawa mamuji, rasa kawa menolong itu buangi dulu. Batunggal seikung aja lagi nang kawa, siapa? Allah, zat yang bersifat wahdaniyat, baisi kudrat, baisi iradat, baisi, ni ja urangnya nang kawa hanyar. Allahu Akbar, handak apa? Handak ke sini pang. Baapa handak ke sini? Minta ridho. Jelas kah? Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati kita untuk memilih dan untuk memandang bahwasanya nang kita hadapi adalah zatnya Allah. Nang kita hadapi adalah Allah. Lalu saat menghadapi Allah tadi, apa nang kita pinta? Kadada minta apa-apa selain Allah itu sendiri. Kita kada handak minta apa-apa. Kita memang bertamu dengan seorang yang kita ingin bertamu di rumah mewah dengan segala perabot yang mahal. Saat kita bertamu, maka saat berhadapan lawan tuan rumah, kita kada handak apa-apa. Handak bertamu tadi pang sudah. Nang ini pang, jadi perabotnya kada tecengangi, mahal harganya kada teitihi, rumah mewahnya kada teitihi, pun teitihi jua nomor 10 itu di dalam hati. Yang ada di dalam hati, handak betamu nih pang. Seandainya rumah dan isinya dengan perabotnya itu dikasih kepada kita, kita berani menolak. Kenapa? Karena kita punya keinginan untuk betamu. Jadi jar tuan rumah, unda kaini ja nah, unda barikan rumah perabotnya nang mahal berataan, tapi unda kada bedapat nyawa. Kada ja kita. Unda biar kada dibari, kada dibari nih, asal bedapat. Itu arti meutamaakan. Unda biar kada dibari, han sampai bubuhan wali itu jadi bujurnya mepender. Unda jinya biar kada di surga asal tadapat. Wah, tu bubujuran pendernya kada encaan pintar ai. Tu mululun itu jar. Kada dasar bujuran saking napanya, saking tingginya keinginan mereka, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Nah, jadi mun dipikir-pikir, hah? Kamana hati? Kepada nang berfungsi. Siapa nang berfungsi? Allah. Nah, tinggal pelaksanaannya, Allah menyuruh hargai makhluknya. Pakai betawassul. Nah, jadi misal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa nang dikahandaki gerang bejikir nih? Handak Allah tu pang. Karena apa? Karena nang dihadapi Allah, handak siapa pang lagi? Handak surga. Allah nih harap pada surga. Hah? Apalagi nang sekadar berlian sebiji kulcilak nang ini aja. Antara berlian lawan Allah mana dua harat? Harat Allah. Nah, sekarang Allah ini nang kita kahandaki apa sidin? Ridha sidin. Satu penghalang, mudah-mudahan Allah hapuskan dari hati kita, yaitu kita mencintai Allah, menginginkan ridha Allah, jangan ada kepentingan pribadi kita. Tuhan, ulun asal pian ridha, pian apaikah awak ulun, kada papa. Itu cinta yang suci. Ulun cintai lawan pian, pian ni pemberian pang. Nah, tu ada kepentingan pribadi. Oh, pina sayang lawan Tuhan, kanapa? Sidin pemberian. Jadi mbah dibari sidin, rezeki dibari sidin, nyaman lo sayang ai lawan Tuhan. Nah, sayangnya lawan Tuhan ini terdorong oleh hajat kepentingan pribadi takabul, lalu jatuh cinta, itu ngarannya cinta nafsu. Ada ini kada, jadi mencintai Allah, jadi mengetujui Allah, memang Allah itu harus diketujui, dan asal Allah senang, seorang ni kayapa kah kada mikirakan diri, itu nang ngaran cinta hakiki itu. Masya Allah. Sayyidina Abu Bakar dengan cinta hakikinya wani mengorbankan diri, jasad dan rohnya, bahkan di dalam guha yang penuh dengan binatang-binatang yang beracun, kalajengking, ular dihadapi oleh beliau demi keselamatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada mikirakan diri, ini mikirakan Rasulullah ni jangan dipikirakan. Itu cinta hakiki ta. Ada ni kada mencintai ya, tapi sagan kepentingan pribadi jua, itu kada cinta ngarannya. Itu ngarannya anu, tahu napa yo? Bubuhan ikam menyambat ta. Oh, pina sayang banar, pina cinta banar lawan Tuhan. Tuhan baikan. Mbarii ini, mbarii itu, itu kada cinta suci ngarannya. Nah, cinta nang bujur-bujur cinta tu karena asal sidin senang. Nah, itu cinta. Masya Allah. Mudahan ai dibari. Nah, mudahan dibari. Mana kaya kita ni misalnya lah begawi kada kakaruan, ada jua gawian gajih kada mancukupi. Kada apa-apa Tuhan ai, pian senang ja lawan ulun kaya ini. Senang ja Tuhan. Yes. Wah, itu cinta hakiki kita. Masya Allah. Hidup kasihan makan setunggal suapan. Kada kawa jua pang sepiring makan nah. Iwak kasihan. Iwak. Iwak nih. Kepala sapat aja. Tapi betakunnya lawan Tuhan, pian senang aja kah ulun kaya ini? Senang banar aja Tuhan. Kada apa-apa Tuhan ai, senang pian, senang ulun. Masya Allah. Mudahan kita walaupun dibari parancingannya aja. Rabi'atul Adawiyah seorang perempuan yang telah berhasil menemukan rasa cinta yang hakiki di hatinya ketika mengucapkan sebuah kasidah sederhana, "Uhibbuka hubbain." Ya Allah, hasil dari percintaan ulun lawan pian ternyata cinta ulun ada dua. Hubbal hawa. Pertama, ulun cinta pian karena kepentingan pribadi. Hakun ai ulun sayang lawan pian, pian bari ulun pang, pian baikan lawan ulun, sayang ai ulun lawan pian. Wa hubban li annaka ahlun lidzaka. Dan yang kedua, cinta yang hakiki, cinta yang seharusnya pian dapatkan, yaitu asal pian senang, asal pian ridha. Uhibbuka hubbain hubbal hawa wa hubban li annaka ahlun lidzaka. Dua. Satu, ulun mencintai pian karena ulun kepentingan pribadi. Wani ai mengorbankan diri cagar seorang nyaman. Wani ai ini, wani ai, ujar urang wahini sepikul nasi. Apa? Apa? Spekulasi. Nah, itu. Apa tadi? Apa? Apa tadi? Lah nyaringnya nah. Tahu ai ku. Tahu ai mun ikam melajari, masalahnya kada tahu jua bungul ai. Karena ikam melajari tahu aku. Spekulasi. Wah, wani ini, wani itu karena ada bebulikan. Nah, ada bebulikan. Jatuh cinta ya lawan Allah, hajat kabul tarus. Itu hubbal hawa. Itu ngarannya cinta yang kada bujur. Fa ammal ladzi huwa hubbul hawa. Adapun cinta ulun nang kepentingan pribadi, ya Allah. Ulun sayang banar lawan pian, tapi karena kepentingan pribadi, yaitu ulun katuju menyambat dan memuji pian. Karena katuju menyambat ulun, katuju memuji ulun, ulun nang katuju memuji, ulun nang katuju menyambat, ulunnya nang mengaku mencintai pian. Ulun mengaku bepadah cinta lawan pian. Ulun mengaku bepadah kawa mencintai pian. Ulun mengaku-ngaku karena ulun jua dapat kepentingan pribadi. Nah, jadi kebanyakan kita cinta lawan Tuhan ya nang ini. Maka am, oleh karena itu langkah pertama kita berharap, ya Allah, ulun beparak lawan pian, ulun menuju pian asal pian ridha. Itu langkah pertama. Mudahan terbuka. Asal pian ridha, ulun sugih kah miskin kah kada apa-apa. Jadi kawa menghilangkan sedikit kepentingan pribadi lah. Tapi tetap berusaha pintar lah. Kalau ikam bah mangaji ngini duduk di rumah aja lagi nah. Pokoknya makan kada kah, makan kah kada kah, tetap ai kada makan pintar ai. Begawi buka toko, bulik jua nang kaya urang jua, buliknya bejalan tu kada betingkaung. Tetap behuma-behuma jua, nya kena ada nang berhasil behuma, ada nang gagal, kan kaitu hidup. Ada nang bejualan payu, ada nang kada payu, kan kaitu hidup. Nah, bilanya payu syukur, kada payu, nini ngarannya kadada mikirakan kepentingan pribadi. Sekarang nang ditanyakan, Tuhan ridho kada? Oh, ridho aja Tuhan, ya udah. Ikam sakit hidup nih, ya Allah, liwar sakitnya. Sudah pinggang sakit, manang belakang sakit, kepala sakit, burit sakit, nang itu telipat. Habis penyakit bilang komplikasi dan negara kasih. Inya aja nang menyandang segala-galanya. Tapi inya betakon, pian senang aja kah ulun kaya ini Tuhan? Senang banar aja Tuhan. Kada apa-apa Tuhan ai, tambahi lagi. Ngoh. Tambahi lagi. Kenapa? Ya karenanya pentingnya Allah senang. Allah senang. Asal pian senang aja ulun kada repot. Ulun nih hidup asal pian senyum. Senyummu adalah, tahu apa ya? وأما الذي أنت أهل له. Nah, adapun cinta yang hakiki adalah فكشفك للحجب حتى أراك. Yaitu pian bukakan, pian nang membukakan sampai ulun melihat pian, kada ulun nang melihat, pian nang membukaakan. Itu cinta nang hakiki. Piannya nang penting, jangan ulunnya. Mun ulunnya nang penting, nafsu ngarannya. Piannya nang penting. Asal pian senang, asal pian ridha. Yang sekarang ini pian ridha lawan ulun, ya udah, bismillah, hidup lun jalani, apapun ulun tantang, apapun ulun hadapi, kada masalah. Yang penting إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Hah? Ya lah. Misalnya ikam handak basahur, mengocok. Allah. Sebelum mengocok, takuni dulu. Pian senang aja kah Tuhan? Kada usah betakun gin ja Tuhan. Nah, berarti jangan mengocok karena Tuhan kada senang. Nah. Ada orang bari duit, misalnya duitnya tuh duit haram 5 miliar. Mau di hadapan kita, kada usah betakun lagi, ini Tuhan senang kada? Kada senang, ambil cucul. Nah. Cucul di mana? Cucul di kemana? Jangan dimakan maksudnya tuh. Ya, timbai kepada nang kada baguna. Duit haram, nah bakas mainan nah. Main duit, menang 5 M, bari tuan guru. Barakat doa pian ulun manang jar. وأما الذي أنت أهل له فكشفك للحجب حتى أراك. اللهم صل وسلم. Mudahan, mudahan. Asal Allah senang, asal Allah ridha. Bila Allah senang, Rasulullah senang. Udah kita menggiring itu aja, nyaman menggiring. Urang bedangsa tu nah lah, urang bedangsa tu nah, bedangsa kah? Nah, tulisannya dance. Tulisannya dance. Bacaannya dangsa. Coba lihat ya, urang bedangsa nang nyaman tu kan menggiring ya lah. Nah, ya. Ya lah. Amun nang lalakiannya ke kanan, biniannya ke kiri, buah. Kada nyaman. Pokoknya asal Tuhan ridho aja. Kaya apa lagi Tuhan ai, pokoknya ulun nih. Ujar urang belajar nahu, من علامات الجزم السكون. Alamat yakin itu ranai. Urang belajar nahu tah. Alamat yakin tu ranai, ranai. Mudahan, mudahan. Jam 9 dah gue tahu ya kok. Kenapa gerang handak besungsung-sungsung bulik? Nah, paham sudah lah. Sudah paham bahwa, oh, jadi nang kita cari ini sebenarnya apa gerang? Oh, pujian kada ada apa-apanya. Oh, manusia kada ada apa-apanya. Surga kada ada apa. Ini Allah nang iyanya. Mbak Allah ini apa gerang? Ridho sidin. Bila sidin ridho, iya am sudah. Dan kita berdoa sama Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita bisa bahagia asal Allah ridha. Mudahan kita bisa bahagia asal Allah ridha. Kita mungkin dari dulu bahagia karena kepentingan kita kabul. Kita dulu mungkin kita senang karena hajat kita kabul. Kita sugih, kita berduit, senang, kegembiraan yang palsu. Kada bujur. Karena hajat kita, karena kepentingan pribadi kita, kita senang, kita gembira. Nang sebenar-benar bahagia karena Allah. Asal Allah senang, asal Allah ridha, kita senang. Itulah kebahagiaan yang hakiki. Itulah yang kita cari. Itu yang kita inginkan selama ini. Yang penting asal Allah ridha, asal Allah senang. إلهي أنت مقصودي wa ridhaka matlubi. Mudahan kita kawa memfokuskan hati kita kepada Allah dan mengharap ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena yang lain daripada Allah bagaikan batu yang tak berharga. Hanya Allah mutiara intan yang mahal harganya. Itu yang kita tuju, itu yang kita harap, dan itu yang kita inginkan. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ahsin wa ahdi wa taqabbal ma amilna min al khair wa fadli ila arwah jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Khususan ya Allah ila ruhi Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ila arwah masyayikhina, muallimina, walidina wa ummahatina wa usulihim wa furu'ihim wa ila arwah man la zahira wa la zakira lahu man ta'lamu bihim wa bi asma'ihim, khususan ila ruhi Ustaz Arifin Ilham. Wa ila arwah Haji Adrian Saladun bin Jurudi Fitran Sumi Hadirun Hana Budiana binti Effendi. Birahmatika Sri Wahyuni binti Muhammad Tamrin. Birahmatika ya arhamar rahimin. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم وبشر بأنهم من النار، فكاكا لهم من النار، وشراء لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tampulu ingat dulu ulun padahakan, insya Allah kita baibadatan malam mulai malam 21, mulai malam 21. Nah, kada jadi malam 20. Anu, malam 21 dan seterusnya. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 dan seterusnya. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Iringi dalam hati lah sahajaku puasa isuk hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala. Taqabbalallahu minkum.